Nyob zoo na, hnub no kuv coj kuv tus niam tais tuaj ua si os. Peb tuaj ncig ua si tom vaj tsev na yom. Neeg coob tshaj, tshav kub li kub xwb, wb twb noj tas. Wb twb noj tas tawv qaib tas khaub poob tej ntawd. Tiam sis wb twb noj tas os, wb twb noj tas wb mam thaij. Cas nkaus kuv rog luaj niam tais, zoo nkaus kuv rog tag npaum no na. Kuv rog dhau tsis zoo nkauj lawm os. Koj noj puas qab thiab os? Qab os. Yog mas ntsim heev li na. Neeg coob coob xwb lub vaj tsev no. Ib pliag wb pais tom paj paj mam thaij nej saib. Thib xu lawm.